Anantaguṇasampanno arahaṃ assa anantatejo. တူအရေးမရ များလှသောင်းမြောင်း ဂုဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဂေါတမော ဂေါတမနွယ်ဖွား ငါတို့မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် ဒီပင်္ဂရပါရမူလေး သာရမဏကမ္ဘာမ၌ ပွင့်ညာထင်ရှားရာလေးပါးတွင် တပါးဝင်သည် ဒီပင်္ဂရမြတ်စွာ သနင်းခြေတော်ရင်း၌ နိယတမာလံ ရသေ့သူမေရဖြစ်စဉ်ခါက သရကိုမောလွန်ကြည်ညို၍ ကိုယ်ကိုဝတ်ဆင်းတရာခင်းသဖြင့် ရှင်မြတ်စွာဒီပင်္ဂရာက ကမ္ဘာဘဒ္ဒနောင်ကာလ၌ ဗုဒ္ဓတဆူဖြစ်လိမ့်ဟု၍ ခွန်ကျူးချိုးမြတ်နှုတ်တော်ဟသည် နိယတခေါ် ဘွဲ့တံဆိပ်အောင်မန်းတော်ကို ပိလံဒိဟိတဝါန ရသောလောင်းလျာသုမိတ်တာနှင့် မကွာအတူ ပထနာမူလျက် ကြည်ဖြူနှစ်သက် ဦးထိပ်ရွယ်ပန်ဆင်တော်မူခဲ့ပြီး၍ ကပ္ပသတ္တ သဟသာဓိကာနိ ကမ္ဘာတွက်ကိန်းတသိန်းအလွန်ရှိကုန်သော စတ္တာရိ အသင်္ချေယာနိ လေးအသင်္ချေတို့ကာလပတ်လုံး သမတိန္ဒပါရမီယော ဒါနအစများလှပေါ်ရဲ့ 30 အညီပါရမီတော်တို့ကို ဝရိတဝါ အယဝလအမြတ်အားဖြင့် ဘုရားဖြစ်ရန် ရည်သံကြိုးကို အားထုတ်ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ အန္တိမဘဝေ ဒီပင်္ဂရာမြတ်စွာကျူနှင့် ဗျာဒိတ်တော်လာ ကမ္ဘာဘဒ္ဒအဆုံးစွန်သောဘဝ၌ ဒေဝီယာ ကပ္ပိလပြည်ရှင် ဘုရင်သုဒ္ဓေါဒန နမတောင်ညာခြောက်ပြေးကွာသည် မာယာဒေဝီ မဟေသီ ထိုထားသောင်းရွှေပြား၏ ကုတ်စိမ်မီ သန့်ရှင်းသမျှ ဝမ်းကြာတိုက်၌ ဝသိတဝါ ဘိုးတော်သက်ကြာ အင်္ဇနာမင်း ဖြိုကျွင်းတွက်စစ် သက္ကရာဇ်လွန် 69 ဝဲ တိမ်စွန်းညိုညို တောလုံးဆိုသည် ဝါဆိုလပြည့် ကြွက်မင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့သန်ဒေ စွဲနေစံပျော် ကိန်းအောင်တော်မူပြီး၍ လုံမဏီဝနေ နှစ်မြို့တော်သုံး ပရုံးကျင်းငယ် ထွေကားရှက်၍ ပြန်တက်ရင်ကျူးလွန်ပျော်မြူသာ မြင်ဖြိုးညီညီပွင့်ဖူးစီသည် လုံမဏီသာမောအင်ဂျင်တို့၌ ဝိဇယိတဝါ 68 ခု ရတုသာယာ ဝိသာခာနှင့် တန်ခါတိမ်မုံစံတွေ့ကြုံသာ ကဆုံလပြည့် ပူမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့ကြည်သာ နတ်ဗြဟ္မာနှင့် ဘိုးဘွားအပေါင်း ရန်ခညောင်း၍ တသောင်းလောကရ ပဲ့တင်ထပ်လျက် နှံစာကျော်ကျူးသူထက်ထူအောင် မိရှုသန့်စင်ဖွားမြင်တော်မူပြီး၍ သောလသဝတ္တကာလေ 16 နှစ် သက္ကရာဇ်သို့ တွက်စီးပြီးမြောက် ရွယ်တော်ရောက်သောအခါ၌ ရာဇသီရိ 160,000 ဆွေတော်ပေါင်းနှင့် မောင်းမမိတ်သန်း 4000 ရလျက် ရမ္မသုဘာသုရမဟု ထွန်းပပျိုးပြောင်နန်းသုံးဆောင်ဝဲ ရွှေရောင်နှိုင်စာနတ်ဓမြသို့ ဘဒ္ဒကင်္စနာဘိမှ ရွှေလောင်းမင်းရသောနှင့် နှစ်ဖော်သက်ဝေမျှနှင့် ရွှေလို ကဟေတော်ဆက်ရွှေလက်ထပ်၍ နန်းရထီးဖြူသကြားတူလျင် စိုးယူပိုင်နှင့် ပွဲစုံခင်းလျက် မင်းမင်းတို့ထီးဖုံးမိနေလာမရ ပြိုင်မော်မင်းဤအသရေတော်ကို Anubhāvayitvā 13 နှစ်မျှ အားရရွှင်ပျော် စံစားတော်မူပြီး၍ Ekuṇaṭṭhita vutte တောထွက်ဖို့ရာ ချိန်တန် သင့်မြတ်ကာရကရာသည် ပါရမီဇော်နု သက်ရွယ်တော် 20 ကိုသို့ pāṭe တရွေ့ရွေ့ ကြီးမြောက်၍ ရောက်တော်မူလတည်ရှိသော Catulonimitte သူအိုသူနာသူသေတခန်း ရဟန်းဓာတ်ချလေးပါးသော နိမိတ်ကြီးတို့ကို Ditvā ဥယျာဉ်ကစားရန် ထွက်တော်မူစဉ် တွေ့မြင်တော်မူရလေသောကြောင့် Nibbindhitvāna ထီတော်နန်းတော် ကျင်ခန်းတော်၌ မပျော်မမွေ့ ငြီးငွေ့တော်မူလှသည်ဖြစ်၍ Nikkhamanto 97 ခု ရတု ရွှင်ဆိုဝါဆို ပုဏ္ဏမ ဗျက္ခဒိဏ ဆွေကျင်ရာမှ သီးခြားမျက်ရှု ရာဟုဖုံး ဟေ့ဖွာသနေ့ပင် မမွေ့နိုင်အောင် သံဝေဆောင်၍ သံခေါင်ကာလတိုးတိုးများဖြင့် ဆန္ဒမတ်ကြွပါခေါ်၍ စည်တော်ရင်းလှ ကန္တကနှင့် နတ်မခွာရှောင်တော်မှသောင်းသို့ ရောက်အောင်မပြတ် ထွဲကြည့်ထွက်တော်မူလျက် Pavissitvā ဘဒ္ဒကဉ္စနာ အလှမြတ်ဖျော် ယသောကျင်ဆွေနန်းလုံးပေသည် ရေခွေသုံးသထုံးဖွဲ့အပ်သည် ရှောင်မြတ်ရတနာ စံကေသာကို တွယ်တာမထား ပယ်ကာရှားလျက် ထဲဖျားပြမာ ကလှူလာသည် ရောင်ဝါတင်ဆန်းကြာသင်္ကန်းဖြင့် ထီးနန်းမူရာ စွန့်ပစ်ခံလျှင် ကြည်သာရွှင်လန်း တောမြိုင်နာမှ ရဟန်းပြုတော်မူပြီး၍ Sabbatāni နန်းနှင့်မနီ ထီးနှင့်ဝေးကွာ တောမြိုင်သာဝဲ သင်္ချာတွက်စစ် 6 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး ဒုက္ကရစရိယာနိ ခန္ဓာညှိုးခွေကြေလူကမန်း အကုန်ခံအောင် ပင်မဆင်းရဲပြုနိုင်ခဲ့သည့် လွန်ကဲသောအကျင့်တော်မြတ်တို့ကို Saritvā နာဟာ သွေးသားခန်းခြောက် အသက်ပင်ပျောက်ပျောက်ဟု မကြောက်မရွံ့ နောက်မတွန့်ဘဲ သက်စွန့်ကြိုးပမ်း ဖြည့်စွမ်းကျင့်ကြံတော်မူပြီး၍ Bodhimāne avijahitatthānavāsī ရှေ့တည်နှောင်ပြည့် အချက်အခြာ မင်္ဂလာဘူမိတုမရှိသည် ဗောဓိမန္တိုင်မြေ ဦးဟုကိုင်၌ ပဉ္စမာရေ ဒေဝဗုဒ္ဓစသည် ဗျမ္မာငါးပါးတို့ကို Jitvā ပါရမီတော်မြတ် အရဟတမေဓာသံလျက်ဖြင့် ပယ်ဖျက်ခုတ်ထွင်းသုတ်သင်ရှင်းလင်း အောင်ပွဲခံလျက် အောင်သရင်းကျူးကျူး အောင်လံတော်လွှင့်ထူတော်မူပြီး၍ ဗုဒ္ဓဘာဝံ လေးပါးသစ္စာပုရိအာကို ဆရာမကူသယံဘူးဖြင့် နုမြူမကြံမဖောက်ပြန်ဘဲ ဝေဖန်ပိုင်းခြားသိမြင်ကြသည် သုံးပါးလောကမကုတထိုဖူး အောင်ပွဲမှုတဆူ နတ်လူတို့မြတ်ရဲ့ဘုရားအဖြစ်သို့ Patvā ရသုံးခုကြုံ ကဆုန်လပြည့် ဆင်းမင်းနေ့၌ ကြွေကြွေလှိုင်ဆူရောက်တော်မူပြီး၍ ဣသိပတနေ ဣသိပတနာအမည်ရသော မိဂရာယေ ဗောဓိမန္တိုင်မြေဦးကိုင်မှ တောမြိုင်ယူဇနာ 18 ကွာ၍ ဗာရာပြည်ကြီးနန်းစီထီဤ အနီးရှင်လျက် သားချင်းငတို့အသက်ပေးရ မိဂရာဝံ ရကုံသာမော စုံမြိုင်တော်၌ ဓမ္မစကံ ပွင့်ညာဆူဆူသယံဘူးတို့ ကြည်ဖြူလေးစားဟောကြားမြတ်ဖြစ်သော ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို အရေတယီ ဝါဆိုလပြည့်စနေနေ့၌ ချမ်းမြေ့သာယာသန့်ရှင်းဟစ်ဖြာဖြင့် မဟာဝဂ္ဂီထေငါးမည်ကို ဦးတည်ခေါင်များအမှုထား၍ ဟ ဟောကြားလျှင်ခွင့် ကျူရင်တော်မူလေပြီ။ Taṃ Gotamaṃ ထိုဂေါတမနွယ်ဘွား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို Ahaṃ ဇတိလဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် namāmi နှိုင်းဖွဲ့မမြင် ဗုဒ္ဓဝင်ကို စိတ်တွင်စွဲမှ သရထဖြင့် လင်မြတ်ရိုးကျိုးလက်စုံမိုး၍ ရှေးခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Māraṃ yakkhaṃ gajjassoraṃ siṃsamānissa tissakaṃ nāgaṃ bakaṃ jinorjini hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏ အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ် မြတ်ဘုရားသည် Mārassa ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တက်စီးပလ္လင်နီးဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရံတလမ်း မကျွင်းပစ်ခခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ဃမဆိုင် ငါးပါးပိုင်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့် ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ဉာဏ်အောင် အသံဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း၊ Yakkhassa ဓာတ်မိုးလှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူမင်းကို၎င်း၊ Gajassa အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းညစ်၍ ရှင်ကျိသလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂီရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း၊ Sorassa တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတောမြိုင်နံက လူဖမ်းလက်ဖြတ်သေအောင်သတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမယ်တော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရည်ပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုပြီး အင်္ဂုလိခေါ်သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ Siṃsamānassa အလွန်ကောက်ကျစ်ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လပ်၍ ပရိသတ်ထဲအရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ Siṃsamā ဟု သင်ညာခေါ်ထုတ်မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ Tissakassa မစင်မဖြူဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှမမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စကပရပိုက်ကို၎င်း၊ Nāgassa ဒေါသလွှမ်းမိုးမျက်စောင်းထိုးက အယိုးကြေမွမွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်းနန္ဒောပနန္ဒနဂါးမင်းကို၎င်း၊ Bakassa ဉာဏ်မြင့်ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ဘကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ ဇီနီ ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ် မန်စွဲကိုချိုး သရပြုလျက် ရှေ့ခိုးတုတ်ကွာ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်၏ မြတ်ဖြင့်ဖုံးဟုံကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြတ်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်စင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ ဆုံးဟုတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādīnānubhāvena dunnimittarūpamaṅgalā dukkhuttarā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. ဣဒ ဌာနေ ဤအရပ်သို့ āgatānaṃ မနောပုဗ္ဗင်္စော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေ tuyhmakaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ် ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimittarā ca ဇနီးတစ်ပေါင်း စိုးသက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ဂျိုးဆိုးသမျှ ငှက်တောနဲ့တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း dummaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်း သီတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dusarā ca လှမ်းဆိုးယွန်းထိတ် စိတ်မသန့်ဝဲ ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရမ်းတို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလက်ကျမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးပုဂ္ဂဝေ တဆေမင်စာ မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinaṃ ca အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းငိုကြွေး ပူဆွေးဆူပွဲ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း buddhādīnaṃ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက်မရောက် ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi iccchācaraṇassūkaramahiṃsāyakkhayakkhaṃsādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasahi cintayentu sadevakā, suṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimavegabhāvokkantiṃ, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke, māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassānaṃ paṭiggaṇhantu ayañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathinā khīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, Catūhapāyehi ca vippamutto sessāpi ṭhānāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa parissarāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇuṃ varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yaññi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ paretaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimarajjakānukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yassāssanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbājīvijātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, Anākkhittāmi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iriyāpathehi me. Chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhagolamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me. Catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako heṃsi, mā maṃ heṃsi dvipādako. Mā maṃ catuppado heṃsi, mā maṃ heṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni sarisappāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabamūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbātaṃ murayoniyaṃ. Yena saṃvihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirīrasaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbātaṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisso seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammaphalaṃ sēdetvā pubbake jine. Tissaphalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino. Patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ yaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhā corādisambhavā. Gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati Jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devārājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarayi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo Pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokatthāti. Saṅghahi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha samuddaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Appajānehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi cārakebhi ca akādhibhi, parisānaṃ sattappānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe ca sambuddhaṃ anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesādisehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallākhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmāpabhāya supatā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā ṭhitā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tu vo. Tehi tuṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinno ṭhānaso vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsaraṃ taṇhaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cimesatthā tibhavamudakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, Cundattherena tañceva bhaṇāme tvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Tena tissavijjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena tissavijjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu.